Bueno, vamos a escuchar con un poquito de realismo. Estamos con el amplificador Kenwood K6000. Estamos realizando experimentos con equipos, los primeros equipos vintage realmente audiófilos que se fabricaron en Japón. Este es uno de sus máximos exponentes. Bueno, vamos a probarlo. Vamos a notar mucho realismo en su sonido. La compactera es una Grundig tope de línea con dual 1541. Es muy difícil de conseguir, ingresar al país por Alejandro Masay, por el famoso coleccionista, para mí uno de los más importantes de la Argentina. Bueno, que apostó por traer estas cosas realmente. Y bueno, una maravilla, una compactera que es maravillosa. Siempre les dije que la compactera o la fuente reproductora viene después de los baffles, ¿no? Antes que el ampli todavía. Así que bueno, vamos a escuchar. Mucha resolución, el equipo está plano. Bueno, apreciar las voces, el realismo.